Salut tout le monde, à un nouveau leçon anglais. Il y a quelqu'un qui a une question. Je pense que y a une école anglais qui est Christian Bay. Je dis pas qu'il y a une école anglais. Moi, je cherche pour un professeur qui a enseigné anglais. Ça dit que je veux un professeur pour camper ici à la télévision pour montrer anglais. So, si vous voulez parler anglais, pas demander moi. Mais, ça vous regardez la télévision, Aswea, c'est une façon ou capable d'apprendre anglais plus bien. So, Aswea, on nous continuer avec leçon anglais. Pour leçon anglais Aswea, n'a pas les concerné quelques émotions. So, kounya, moi pour partager quelques phrases qui gagnent émotion. Et puis si vous gagnez un livre, peut-être vous voulez écrire bagay en anglais pour apprendre plus bien. N'a commencer avec leçon pour Aswea qui c'est quelques mots émotion. Moi content. I am happy. Moi triste. I am sad. Moi fâché. I am angry. Moi remé bon Dieu. I love God. Et bon Dieu reme moi. And God loves me. Moi fais bon Dieu content. I make God happy. Moi fais bon Dieu sourire. I make God smile. Quelquefois, moi fais bon Dieu triste. Sometimes I make God sad. Moi senti content. I feel happy. Moi remè souri lèm content. I like to smile when I am happy. Moi senti triste. I feel sad. Moi remè crié lèm triste. I like to cry when I am sad. Moi senti fâché. I feel angry. Moi pas remè tourner fâché. I do not like to be angry. Moi même excité. I am excited. Moi même peur. I am scared. Moi même pas peur. I am not scared. Moi remè ça. I love this. Moi raï ça. I hate this. Bon Dieu reme ou. God loves you. Est-ce que vous avez commencé à apprendre quelques mots anglais pour dire émotion? Ça, c'est une petite classe édification pour apprendre anglais plus vite. Merci pour regarder.